Assalamualaikum Mas Bro, jumpa lagi di Ajang TV ya. Kali ini kita mancing lagi nih di Kota Agung. Masih bersama Kapten Darto, Mama Ready. Nah, mancing kali ini kita bersama tuh Bro Mirka. Salam Senta, mantap. Terus di situ ada Bro Marlin dan Mas Gig Angler. Mantap. Tuh Mas Bro, hari ini mancing kita sekalian mau ini ya. Tuh, amisin jersey baru nih. Jersey Angler Indonesia. Makasih ya Om Azhar. Mudah-mudahan jersey barunya bisa segera amis dan banyak sambar-sambarannya. Oke Mas Bro, ikutin terus ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Oke, salam Senta, mantap. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Oke Mas Bro, kita sudah sampai di spot pertama nih. Karena cuacanya agak kurang mendukung ya, jadi kita belum berani ke tengah nih. Kita masih di sekitaran sini aja nih, masih agak di pinggir ya. Kita coba dulu cari-cari tenggiri ataupun ikan-ikan yang lain di sini. Mudah-mudahan langsung ada sambaran ya. Oke, salam Senta, mantap. Mirka, wuh. Mengawali strike sore pagi ini ya. Sore ini ya. Lanjut. Wih, Bro Mirka, strike. Wih. Lawan ini. Lawan, lawan. Siapa ini, Kak? Hah? Spot siapa ini? Spot siapa ini? Spot Mama Ready. Darto. Kapten Darto. Luar biasa. Oh, gede ini. Ih. Wow. Ih. Mama Jiki, Mama Jiki. Oh. Wih, asik itu, Kak. Ih. Ayo, mainkan. Wuh. Bro Mirka. Luar biasa ya. Wadaw, tarik terusan. Tahan dulu. Kencengin dikit itu kau tuh. Baru pemanasan. Nah, nah. Ui, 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 ui. Tahan, Kak, tahan, Kak. Tahan tangan dua, Kak. Tahan dulu, tahan dulu. Dak apa, dak usah digulung, dak apa. Slow bae. Slow bae. Kalau masih keras, dak usah digulung, tahan bae. Nah, tahan cak itu, tangan dua cak itu. Tahan, tahan lah. Kenceng sedikit beratnya kalau kironyo tarik terus tuh. Tak pacak lagi lah mati ini. Ih. Lah mati, San, besak ini, San. Rasio kau, rasio kau. Gear. Iya, rasio gear. Hah? Start, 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 start. Start sudah juga. Sudah. Belum, belum. Terus sampai mentok nian. Terus, terus. Nah, line out ini loh, Kak. Ditarik terus, sob. Wow. Wah, besar ini. Wow. Masih narik dia, masih. Nah, masih narik. Idak, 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 gulung kah? Gulung kah? Gulung. Gulung kah? Gulung kah? Baru 100 meter ditariknya nih. Ui, sak, dia besak, Jang. Iya. Hidupi kerekan kau tuh kah, biar bunyi. Ah. Terus. Banyak karang nggak, Tok, sini, Tok? Nggak ada ya? Karang, gulung, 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 gulung. Nah, galak dia tuh, Kak. Wih, besak ini lah, oi. Besak, oi, ini. Besak, Cek. Ini, Cek. Mantap, Cek. Ini iwak ini. Amis, amis. Luar biasa. Bro Mirka. Ya, Bro Marlin masih persiapan. Bro Mirka strike. Ih, masih. Ngeri bendingnya. Hah? Bendingnya ngeri terlalu kuat. Ndak apa-apa, ndak apa-apa. Masih narik ya. Gila. Iya. Poseidon, Poseidon yang baru. Poseidon baru. 20 kilo, tok. Reelnya apa ini? Reelnya Okuma Convector. Convector yang kemarin kita ini ya, kita review ya. Habis ya. Tuh, nih. Ah, mulai pacak gulung nih. Gulung, gulung, gulung. Dia mulai capek sudah ikannya. 100 di bawahnya. 100. 100 tali 100. Narik, narik lagi dah. Ngapa dak bunyi lagi? Dak, ku mati kah? Hidup ke bae, biar keren. Itu. Oh, lanjut, Bro. Ngulung dak itu kah? Ngulung. Aku kuning ini. Aku ngeri jebol pernya ya kalau dibunyikan nih. Kalau dia narik. Gila, besar ini, oi. Besar, oi, ini. 50 kilo. Jebol 50 kilo reelnya. Wah, masih narik dia. Ngulung dak itu kah? Ngulung. Ngulung, eh. Ngulung. Au. Belum ketemu posisi yang lemak make ini nih. Masih Sudah berjalan 3 menit setengah, Mas Bro. Ikan masih memberikan perlawanan luar biasa. Tuh, kapten kita tuh, Kapten Darto, Mama Ready, mantap. Spotnya luar biasa ya. Baru turun langsung habis. Baru turun langsung disambut. Wih, nah keren kan kau dah bunyi apa? Kapal nak dia. Muter-muter atau tidak memang muter. Nah. Terus kah? Terus kah? Nah, biarlah, biarlah, biarlah. Sepat dia nah. Oh, kapal. Gila, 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 gila. Tarik 10 meter, tariknya lagi 10 meter. Santai, santai. Aku itu, tak? Enggak ya? Santai aja. Oh. Santai, santai. Ke belakang ada bisa dak? Kalau dia muter ya itu. Santai be kah, biar dia muter, dia muter bukan ke belakang. Biar dia capek kah, santai be kah. Jangan sampai lolos kah. Iya. Santai. Belum, belum, belum. Berat tambah ngulung pakai ini nih. Iya, Boh. Iyo. Oh. Pakai clicker ini. Nah, kalau dia mungkin gulung-gulung kah? Terus. Gulung ini sudah, tariknya tadi lah biruan habis. Terus, gulung ah, terus. Au. Ayo. Bro Mirka. Oh, ayo. Masih dinyak-nyak ke Jang. Strike. Tuh, strike juga. Ah, Mas King Angler, strike. Ah, kita jadi kameramen bae nih, hah? Moncal. Aduh. Aduh, sayang sekali Mas Bro, moncel. Kita kembali ke Bro Mirka lagi. Ah, wow, gilo ini. Mak mano aku nak nurun ni mancing pulo. Ikan apa ini? Nah, nah, nah. Tuh, ini. Sayang kok. Ikan lagi makan. Iyalah. Momen, momen. Hati-hati nyangkut, Jang. Kita penuhkan box. Iya. Kak Ajeng di belakang aja kalau enggak. Di belakang mana? Di belakang situ. Nyangkut ikan ini ke sono. Enggak, ikan di bawah sini enggak masalah. Di bawah sini, bawah kapal ikannya. Nah. Wow, udah dulu. Sudah berjalan hampir 6 menit. Ah. Wah, masih ditariknya, Tok. Wah, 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 Tok. Gila, Tok, ikan apa ini, Tok? Ikuti dulu, Kak. Nyak-nyakkan. Bisa kita dinyak-nyakkan nih, wah. Kita dinyak-nyakkan sekali nih. Wow, tariknya lagi, gila. Mantap, Bro. Mantap, Bro. Kalau enggak itu aja, Tok. Tok, kamera itu aja, Tok. Nyalain, Tok. Nyalain, arahin ke Mirka. Oh iya, langsung nyala ya. Nah, itu. Nah, itu nyalain itu powernya. Jadi nggak usah dipegang. Ya, ke belakang dia. Bro, jangan apa, Kak? Bro Mirka, strike. Masih bermain-main dia. Ah, dah, dah kena pula. Aduh, gilo. Mas Gig mocel kali ini. Di 270 juga, di 270 ni lah, dak naik-naik lagi noh. Tahan deh, Kak. Ditahan kan nyo. GT kan. Arahin, arahin ke sana, Tok. Yang ini. GT kayaknya ini. Nah, ini rekam ini ya. Heeh. Ya, pas nggak? Mana naik lagi, naik lagi sini dia. Ya, sudah. Depan. Pas nggak? Au. Ini baru kita dinyak-nyak iwaknya nih sekali. Oke, ini off ya. Off aja ini. Mau ke Tabuan tapi cuaca belum mendukung. Di mana aja, Kapten? Yang penting kapal penuh, Tek, Kapten. Mystic Angler. Hah? Hah? Tidak. Nyangkut lagi, nyangkut lagi. Kendor ke, kendor ke. Kau pakai berapa gram, Lin? Enggak, kalau udah lepas itu. Udah. Oh. Aman ini. Ditahan waktu nurun ke nyelin. Jadi tidak melayang dia. Kendor itu sudah. Kendor ke dulu, Lin. Aku lah nanggung. Lah tinggal 25 meter. 20 meter lah kali. Oh. Tapi tidak main di 10, nah, 10, 20. Sudah ini dua warna lagi. Satu warna ini sudah tuh sudah habis. Ayo, lah capek ikan tuh. Tinggal mek kau minta dia angkat bae. Iyo, tinggal akunyo capek. Beteriak. Nak pemain pengganti banyak di sini. Iya. Beteriak. Sudah hampir 19 menit. Madak Mystic Angler nak jadi pemain pengganti. Hai, kato Bro David ini kagek. Iyo. Maja! Iwak Batman monster ini, iwak Batman monster. Nah, Jak, ada yang menges aja. Oh, pucak dak raya aku, Jak. Lah nak 20 menit. Iya. Tapi lah nyerah ini dia. Apa cak gulung dikit-dikit. Goyor ya lah kah? Iya, menges, putus, aku ngeri putus. Iya. Bukan apa, leadernya 50 cuma. Iya. Leadernya 50 tuh cuma 20 kilo, daknya ambil 18. Goyor bela. Iya. Nah, ini satu lah warna ini lagi, nah sudah tuh leader. Nah, dia lah galak itu lah melok itu. Lah galak melok dia. Ayo Kak leader, Kak leader, Kak. Ini ada. Mana ini? Gancu, gancu. Aku nih lah lari kemana ini ikannya nih, nih. Angkat sini aja dulu ya, Kak. Atas sini. Angkat dulu lah. Ya. Untuk lari ke sini bisa. Aku berdiri aja sini. Bahaya nih. 10 meter lagi. Ayo, lah galak dia melok itu. Iya, lah galak melok dia. Ih, ikan apa ini? Penasaran banget. Terus, terus. Dikit lagi color nih. Oh, udah color, udah color, udah color. Apa tuh? Udah color, udah color. Mana, mana, mana? Udah color. Oh, masih ada warna lagi ya? Sewarna lagi ya? Wah, itu color. Di bawah. Oh, sudah color, Kak, Kak. Ayo, Kak, dikit lagi, Kak. Mama GT, Mama GT. Mama GT. Mama GT. Kak, arahin ke orang, arahin ke ikannya dulu. Sambil ngeliat dia. Ini, Sob. Wah, Mama GT, Kak. Menit. Tuh. Dikit lagi, Kak. Tuh, color, tuh, color. Lah, iya, lah, lemes dia. Laju lah. Laju lah, terus lah, terus, terus. Tuh, color, color. Tuh, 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 tuh. Wow, Mama GT tuh. Terus, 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 terus. Oh, ikannya udah kelihatan. Nah. Woi, Mama GT. Oh, tali siapa ini nyangkut nih? Tali aku, tali aku. Terus, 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 terus. Ajang geser dulu, Kak. Ya, gede ya, ini, Kak. Ya, ya, ya. Woi, 20 kilo lebih, Kak. Wow! Tenang, dah, Tok, Tok, Tok. Tancepin mana, Tok? Tancepin mana, Tok? Nanti, Bro. Kalem aja. Pegang tangan. Wow! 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 Pantesan gila! Gila! Mantap, pantesan. Wow, tuh. Wow, pantesan besarnya ikan, oh. Wow. Jas! Luar biasa. Aduh, aduh. Angkat, Kak, angkat, Kak. Gila. Luar biasa. Aduh. Oh, gila. Lebih ini, Tok, 20 kilo, Tok. Lebih 20 kilo ya? Lebih. Nggak terangkat. Wow. Gila. Wah. Situ, Kak, duduk situ, Kak. Situ, Kak, tuh. Aduh. Dak, dak gendong di sini, di gini, sini pucuk kau. Nanti itu buat foto aja, duduk sana buat foto. Bentar, bentar, aku pegang dulu yang sana. Sini dulu. Nah, mati, Mak, alangkah besar ikan. GT. Oke, Kak, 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 Kak. Awas, ngeri itu. Aku nih ini, nah, pengen ku lepas ke dulu. Tuh. Tuh, ya. Wow. Pemirsa. Awas muka. Tuh. Wow. Gila, 30 menit perjuangan, ampun, Mama GT. Ya. Mama GT, Mama GT landed, Mas Bro. Gila, gila. Nanti kita timbang ya. Mantap.